Pilano belekeno kakaham baka kuthukni hambaya paro. Jeng actually angkisa ukologusli sana thanga hake masanai. Jeng singjarok phaimani being a borok ngai. Abo belekeno chin kepal kotor haisi. Jeng besok sadona khlaimani pore jeng yang jonmo tabu borok ngai ajakya. Abono jeng mawan suktai. Each and everyone. Tama sikla, tama cherai, tama okra, bebak nabo wan suktai kalai. Chini life balai keno khatung khajani bisingti jeng mano. Engkai jeng jokhon cherai afro chino naikani khaini chini guardian tongo. Sikla sokurbo chini buma bufa takhu bukhuk bebak tongo. Mane romuina di borok khorokchal ni life bini langma bok khorokcha ya jaga haisi. Bobai kwrwnglaijak buma bufa takhu bukhuk nini friend circle tongo. Aba ke kwrwnglaiui mane kwbangma jeng relationship tong haisi. Engke aboni bagui chini life no jeng ani simi hinui wansuk yangna nango first of all. Secondly jeng kwthang tongui si chini je o upolokho rok na tabu chini 14 tarik October chini Mahalaya Phai Tongu. 20 tarik ni simi hingkai 20 tarik October ni simi hingkai Durga Puja ngai abon pore haine phayonai chini Rokgu Puja Kali Puja. Mane chini yearly je event phai tongmani chini langma tongmani bagi jeng abono enjoy khainani sujog mano. Engkai o jagao first ebong second jetang samani prothom point ebong second point je kok abono in collaboration khaikya hingkai o jaga jeng nijino bai ke tui dulnai haichiblena jeng langma tongo chini langma bai kwbangma langma tei kaisa involve ungjak. I langma tongman bagi chini yearly ni je event phaimani je upolokho phaimani abono jeng enjoy khlaimano. Nge jeng enjoy to jotesto khaina nango. Khainai jeng enjoy phiaba thajingo je chini media friends bo chamani je enjoy khaina thangtani thangka enjoy khaika kefilpur hongkai jengabo previous din dogono bo haisi kefilpur hongkai mungsa kuno durgotana ba kuno accident rokngui tamatimi ngai kwbangma chini takhu bukhoroni langmarok ari thangman jeng nogo. So aborok nang obon sanamo jongo phaidi kwthang tongui si chino upolokho rok jeng manmani o occasion rok jeng manmani abono to jeng enjoy khainai haipano belai ke sotorko tongmani bisingtwi jeng abono ma khlainai haisi. Jeng kwthang tongui bosro waisa bisio waisa kefilmani a nini Mahalaya nini Durga Puja nini Rokgu Puja ba jekono romni Christmas phanangkha Christian rokni bagui phanangkha. Eo bai jekono occasion abono jeng enjoy khaidi kaham kok phiaba jeng belai kheno nijino sotorko ma tonai. Tamoni bagui sotorko ma tonai hingkai ang thajingo puilao no kok boki saipikha je nini life abo nini khorokchaniya a jaga kwbangmani life no a jaga link ungjak nungbai. Taba ang saijong thui thangka ani kokni kok ang to silangya changui thanai kintu ani pore jara tongnai ani bahan buthi bai kwrwngjak ani takhu bukhuk ani makpha ani je sandai ani yakaba friend circle je tongnai boroni upset abo busuk jaratui jeng to siyano kintu borok to belai khen nin bagui dukho nangui ba nono khatangui nono maya chawi ma tong. So aborok no jeng wansugui jeng chini yapri samano jeng sotorko khe ma sanai enjoy khaipano kaisa limited khlaima tongnai jemon bike rogo overloading ya tui khlaiui khoroksa jaga khorokni jaga khoroktam khorokburi amtui kaya rok khlailaiui nung proper nini precaution na harui nangkhai nung helmet rok properly ma thupnai khoroksani bisi kasaya orthat ekta bike o duijona bisi jate ingyatui jeng besribak accident rogo tam nukba overloaded na khoroksani jaga khorokni jaga khoroktam khorokburi kajak ekdom chakri chaitui khe kesar bai kalaijak a jaga tei chaloknai bo kuno scope kwrui protection khainani subida kwrui aba hingke na bibinno dhoroner problem a jaga wngui thango. Engkai te kaisa kok hingke hai bipod bufru phai nono agam kuno din bo janan riya haisi. Jekono somoy borokni jekono dhoroner bipod phai mano accident wngui mano aboni bagui ang obono sanamo chongo chini bisheskai jara youngster je tongnai sikla rok tongnai norok enjoy khaidi thangdi berailaidi picnic khailaidi yakaba kwbangma naithai beraithai jaga rogo tanglaio berailaio phiaba
norok belai kheno sotorko tongdi norni buma bufa taku bukhorok jate mukti sokorna nangya teklai norok tongdi sudo abo one side accident man koksedo abono karibo chini nijiran bisingo nijini abo kai tam hna abono ringi tubujak incident hunamti rokno hangkai mane situtui jung jalo klaio hingke amti rokbo tang thung nini kuno buri chrai byapar phanongkha ba kothalai bisingti phano kun rokom accident wngkha jemon thanai gotona rogo chung nukha khumulungo kaisa tam anando mela hingke mabo anando mela o buri sikla khorokni borok mistakenly phailaikia borno tam jani rok wngkha jaga agartala rogo sokpailai hingke mane abo kintu nainedi chungbai chungsi chini borok bai chini borokni bisingo hingke obo hai gotona rokbo jate tangthung karon chini belai kheno precious chini life hingke o life tongmani bagui jung o jaga occasion o jung enjoy khaio e occasion rokbo jate bodnam tangthung chini life bo jate kono rokom destroy tangthung abo ang naina muchungo ta jemon mohalayani 3 sal rogo o sal rogole naimothang bahini rokni thani kono mane ni checking ba o je malkum chalainai rokno kono naikani rok bonthani kari da abo haidok to actually khana mahalaya to basically jung jata chirachuri to nugi phaimani puila mahalaya hangke to adino ma durga hapaimani di ekdom aichu krauno bini phaimani bini agomon boje hapaimani aboni gan rok tamlayo hingkai okra chakra charai khonai joto mili morning walk rok khailayo mane aichu bachai rok khumlayo hingkai kebo hingke ba nini tamnai naithai jaga rakhai rogo nailainani bagui gari bai thanglayo mane romainari ek kotha bo enjoy khaio adino borok rok haisi jotono enjoy khaio karon sob somoi jung samungo komo chini life no toni meya waisa chini enjoy ni bo chini dorkar kisa relax bongna dorkar chini life gaje abai thanglayo o jaga o borok muni suto onek somoi jung nini angje nukmani ta jungno helmet thupdi hini jungno baketa force ma khlaio othocho je force khainai ni sarkarni torop theke phanongkha safety to bin bagui able nin bagui si ba chini bagui si jung abo safety jungno chini safety ni bagui third person te kaisa borok jungno force ma khlaio hingkabono jung ang wansugo ta jung busuk chini thani awareness kwrui busuk sincere kwrui ang je helmet thupangka ani safety abo tang bujina nanguna hingke abon bagui nang oro sana muchungo naimothang bahini nono moji check pusto check phan khaitung ngi khabo overload tangthung ngi khabo double bike ta kalaithung atirok check push moji khaitung moji khaya nijisa jaga sincere rangani dorkar hingke ang asa khaio hoito borok to abo sarkarni byapar borok abo khada khlaino khaya maybe khaipan mano khayapan mano tobe agi rokbo waisu borok mohalayan din rok hingke special borok force borok wngko khaio deploy khlaio jaga borok setup khlairu ke bises ke nini park rogo ba je kono picnic spot rogo a jaga borok mane derajani kiruino bongni abo naimothang bhaini torop theke no abo home department theke abo khlaijago hingke ang khai abo hino khlaijak nijino safety ho tondi abo sang kobokna muchung joto chini sikla jubok burui bwsa okra chakra bebakno nango kok message na muchung tamni bagni male chini life belai kheno precious belai kheno nangkukmani haisi hai tong thok sal rogo bisiba nukja go sikla sikli rono tabuk to emne season ba hanja haste rogo phekjana manu belai kubulman bisingteno makon rogo chalo gayo bisiba liven ni bisikte o liven ni bisigo chal khanno mane control narmai am accident no inga obono tele ni sapan mo obono gang hakin chanai ang to bora korno bo sai phayo jung katinan bagui jung saimano drug na khangkai chini life destroy sarate mungsa kriya jaga naidi tamung ekdike drug nang khangkai chini rang to tangu যখন এডিক্ট নি থাকাঙ্কাই जों नुबले एडिक्टेड रक फैमिली राव रांसाकनि मानैखनि आरो मखाय बुमानि रिगनाय पर्यन्त फालै मानांगौ
Hingga aske nung mani pore phano nini life bahai no onek short ngai thango. Hingga ekdike rang thango ekdike nung thuyo. I si tong tutui tangi jeng drug go involve pangkha. Abo sangai belakhan wana masing janang bakse. So abo ni bagi no ang ani joto sikla youngster rong abon sanam songo jeng mani ingkha jodi keu addict ngi tong hangkai please norok yakar di abono drug sakha mane no sudu drug simia nini kuai cigarette chuak everything abo to magna maya blena abono nungui abono chawi chini pocket ni rang bo chung khoros khayo plus chini life no bahai no se ses khlai hingga abo to chini life no ses khaina bagi chini rang no chung use khaima saklai bli hingga abon salai nini rang no bo safety tondi nini life bo longevity ndi abon bagi ang chini youngster no bon sanam chung norok commitment na di no drugs hingga no cigarette no alcohol kaham swabhabik obostha nor enjoy khlai di hingga kaham kwrung tongui society o noni nije no self nije no tam hina bo self nini establish khlai di rang puisa income khlai di family no tam hina khlai kha bono family no no go tondi peaceful tondi haisi hingga chini generation to generation kahamang thanai e jodi nung drug addicted kha nung kha saimalia overload kha ba overdose kha hingga gari chalok thani bo nung derasinai bike chalok thani bo derasinai ar chalok ya phan tongni overdose nge to thinai abo to tekun bada sikri haisi thinai ini saiman su tongi se nung abone use khai kai abo belakhen jaya klai haisi nini bagi ni nok nukuni bagi somogra society ni bagi chini ha ni bagi abo belakhen jaya so aborno avoid khlainyan bagi ang taklaini e mahalaya phaiman bisingti durga puja phaiman bisingti ang joto sikla jalai rok no bon kobonam chungo norok aborok jodi kun addict ngi tong hangke please nor abono yakarti nijino ekta resolution na hadi jang taklaini bosoro ang omtike cholisinai ang hai khaisinai ang kahamke nijino establish khlaisinai ang society o kaisa nangkok man borok ngi basasinai ei obhake nijino resolution na haman bisingti change khlai tu nang sanam chungo hambai